Amen. Have enough time. My people, no be small thing o. I dey purposely carry, una know say for some days now, this video don dey go viral for some days now, you understand? Una know say this our community na all about bad and good. The way wey I take see am, na I take dey carry am come here, come present to my followers, to my viewers. You understand? No judge, no judge. Na Nigeria take turn upside down today like boat wey e capsize for water, you understand? And for those of una wey dey always dey come across videos, if anybody post anything concern pastor, prophet, apostle, prophetess, you know say people, Nigerians and some anyway, not all, dem dey always dey go against am. You understand? Okay, make una just see the reason why I dey talk like this na concerning this very video wey una dey see for my screen so, wey dey display. This one call himself pastor o, na Ghanaian pastor. This one happen 31st, on the 31st, my people. This Ghanaian pastor still go dey baff some okpomiliki, because I no fit call this one, all this one na okpomiliki. According to Yoruba, olosho, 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 money for ground, bag for ground. Ew, iwọ, my people. Hey, hey. Na pastor be this one o. He say make dem dey remove cloth. He begin dey baff dem one on one. As me and una dey talk so, as that pastor sit down there so, the cassava, in fact, that trouser wan tear. The way cassava take dey there, e be like python. Una know python wey dey hungry na. Una know the way take dey always dey set. Na so e cassava be for under there now. Who no go no know. This one na act of wickedness, my people. This one na act of wickedness. How can somebody, wey e come represent God, you call yourself a pastor, you carry some female members, you carry them, you say make dem dey remove cloth, you begin dey, ah, God, this one na wickedness. I no too blame the pastor anyway. Na all this member, all this thing na act of ignorance. All this one no be under 18 now, be big girls for that matter. People wey suppose to be mothers, people wey suppose to dey husband house, una just dey mumu dey follow native doctor wey e wear cloth dey creep, dey call himself pastor. You understand? Well, guys, make e no be like say I too waste una time. Once again, in case today na the first time wey you dey come across this YouTube channel, my name remain Urhompiki. Abeg, make you help me share out this video. No fail to subscribe and make sure say you hit on that notification bell so that anytime be like say we take drop any new update, you go be among the first person wey go receive the notification. And no fail to drop your comment o, because through your comment, na we go take know wetin be your opinion regarding this very video. So guys, make I leave una with this very video, while I go see una for the ending of this video. Amen. Have enough time. I hope you all know this. Amen. Amen. This is something from above. I have been directed to do this direction for you people. I know some people will be sitting at their homes and they will be telling me that this pastor is not from God. But for me, I always say that when the Spirit directs you, you don't have any option. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Please remove me. One. Na ebinom nte nneɛma bi ase. Wosɔre a, mo ne mmarima tumi da afe, mfeɛ 2, mfeɛ 3. But yɛn Yɛmonyɛ spiritual direction biara. Ɛtɔ da bi a na sɛ woyɛ saa direction wei de ama church members a, nkurɔfoɔ bi nte wo aseɛ. But ɛyɛ a momma yɛnhunu sɛ ɛyɛ adeɛ bi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ no aberɛ ne aberɛ nyinaa de ma Nyame nkurɔfoɔ. Osiane sɛ meyɛ yɛn sɛ anka mmaayewa a ɛwɔ Ghana ne ewiase afanan nyinaa no ne mmarima da 2 years, 3 years, but yɛnyɛ supernatural cleansing bia ɛmfɛ ma ho. But here is the case sɛ I have been directed by the Spirit to do this direction for you people. So I think you people have to embrace this direction in the name of Jesus Christ. Amen. Ɛnyɛ odiifoɔ biara, odiifoɔ biara, ɛnyɛ odiifoɔ nyinaa na ebetumi ayɛ saa adeɛ wei de ama ne church members. Bible sɛ monyim adiifoɔ ni na mobɛdi yie, na monyim asɔfoɔ ni na mo ase bɛtim. So yɛgye odiifoɔ ni sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛase bɛ yɛbɛdi yie. Enti sɛ wiase no wowɔ hɔnom na sɛ wonni odiifoɔ wɔ abrabɔ mu a, yɛ a na wɔn mmɔbɔ sɛ yɛbɛkɔ fi foforɔ mu, 31st night ɛne yɛyɛ no. Ebi bɛwura afe no mu nsansa saa, na ɔde akɔwie nsansa saa. Na nhyira nka mo sɛ members a wɔ End Time Church of Grace. Mowɔ odiyifoɔ bi te sɛ me. Yɛsɛ memfa kasa a ɛnnware mo. Memfa kasa a ɛnnware mo. Na mo ho nte. Ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ. Nanso no, sɛdeɛ wo ho bɛte nti a. Ate aseɛ? Na yɛ na mente nneɛma bi ase. Ɛtɔ da bi wɔ hɔ a ɔbaa bɛtumi kɔ gynecologist ne hɔ nom na wabue n'ahan mu 360 degree. But when it comes to sɛ ɔmmra Onyame nipa no ase na sɛ Nyame nipa nware no a, yɛ na nkurɔfoɔ bi kekakeka nsɛm hunu. So odiyifoɔ no ɛhwɛ maase, maase, maase. Na nipa mpo deɛ, nipa profession nipa mpo na akyerɛ koraa mo mfɛre. Na me odiyifoɔ a me Onyankopɔn asra me. Na me deɛ deɛ wofɛre. Hallelujah. Onyame ne wo ntena asomdwoe mu. Na megye di sɛ adeɛ nyinaa bɛdi aboa. Bible sɛ sɛ wo mu Nyame so na adeɛ nyinaa di boa. Sɛ deɛ ɔyɛ ama yɛde ama wo no, ɛnkɔsi afebɔɔ. Na deɛ bi a obi bɛtumi no adi asie. Hallelujah. Sorry. Ɔmo ɔsra. Ɛni wɔn wie. Asɔ mo nyi mmeranteɛ no mo nhwie mu na next person nso bra. Mo ma mo ho da ha, mo ho da ha, mo ho da ha, mo ho da ha. Yɛn ni bere o. You see, when na de biara meka sɛ when it comes to spirituality, it doesn't have any form. Sɛ honhom no amfa ama wo a, wo ntumi nyɛ. Enti sɛ Nyame ma yɛn yɛ mu ɛho ahoɔdene sɛ yɛntumi mfa nwareware a, ɛnyɛ sɛ ɛyɛ animdwa bi. Wo mmeyɛ a, don't call yourself a prophet. Prophet ɛne obi a ɛdɔm hyɛ ne nan ase na watumi mu wɔn di yie. Tí wɔn wonim nea wotumi yɛ. Wontumi nyɛ hwee. Wo church members ahia wɔn saa. But you call yourself a man of God or a prophet. Amen. Amen. Wonni adom no a, na sɛ obi wɔ adom a, mɛnyɛ wo ho sɛ wo nko ara wo deɛ woyɛ jealous. Ɛsa. Sɛ me flat, ɛyɛ flat. Biribiara nsɔre. So wokɔyɛ no sɔre a, wo ne ne mmienu nkɔhyɛ dan mu pɛ, hei! Ne yɛ ka ho asɛm. Wɔyɛ akwankyerɛ. Ba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi nkɛka sɛ, "Ae, ɛna Nyame nipa na adwaredware church members wɔ asɔredan mu nti." Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ani bɛtua mu. Na monhunu sɛ Nyame nipa, meto me pa wɔ me office no nti. Because nansa yi Kristofo aba no, nsɛm keka nko ara. Monhwɛ me flat, ɛyɛ flat. Biribiara nsɔre. So wobɛyɛ no sɔre a, ɔne ne fie no wokɔhyɛ dan mu pɛ, hei! Ne yɛ ka ho asɛm. Ɔyɛ akwankyerɛ. Yɛnhwɛ afe yi deɛ ɛbɛsi 2024, 2022. Hyɛ nkɔm, ɔsɔfo pastor. Ne kɛse Nyame bi animuonyam sɛ. Ne kɛse Nyame bi animuonyam sɛ. Afe a yɛbɛsi mu yi, me church member bie ne wɔnom a ɛduru February na wɔnni more than 1 billion ɛda na. I'm on fire. Akasa. Yɛkɔ. Na sɛ mo deɛ mo sɔre a mo kɔ tena tena mo na mo ma wɔde mo nsa mo wura mo ase. So guys, my people, no be small thing o. According to 2Baba, 2Baba say no be small thing o. E dey happen here, my people. This my YouTube channel, na Chop One Chop Two. Anytime you just dey come across this channel, wetin you need to do, eh? Just subscribe. Make sure say you hit on that bell. You understand? Because anything wey concerning this YouTube channel na all about good and bad. You understand? No plus, no minus. The way I take see am, na I dey come take dey present am, dey give my viewers, my followers. You understand? Just subscribe. And anytime wey be like say, man, you wan watch any video here, just carry your chair, sit down gidigba, carry your popcorn and your juice, or if na malt you get for house, or if na beer, carry am near body, just dey knack am on top. Even if fry meat dey house, go carry fry meat join am. You understand? So una dey see this video wey I carry come. So una know say some Nigeria, some Osunde brothers and sisters, they will say, "Why you dey judge pastor? You get right to judge pastor?" We no get right to judge. No judge, no judge, my people. Nigeria don capsize finish. As e just be like the way I take carry this video come here now. I no come here come mock this pastor. I no carry am come here come insult am. Una dey see wetin e dey do so. This one right, my people? E right? Even if all those girls dem be Osunde, me and you know say dem be Osunde, dem no know anything. Na out of ignorance. But make we still save them, you understand? Doing this kind of videos, if one of them still come across this video tomorrow, they will still know say, man, dem themselves dey wrong. You know say some people, dem say dem no go school, dem no go school. Illiterate dey exist, but illiterate dey inside illiterate. Some people dey wey be say even their name kpakpa, you give them biro make dem take write their name, my people, dem go dey sweat like somebody wey dey swim for inside River Niger. Dem go dey sweat like person wey dey do legbuke, comot their name. Dem go dey sweat like who dey carry, who dey do farm. You understand? So why dem dey say the power of social media these days na to dey save life? Dem say information is power, of which na real. You understand? Abeg, make una help me share out this video, because this one no be issue of Nigeria alone, na the whole of Africa today. This pastoring work, e don turn big, big business. Make Africa government, all these our Africa top leaders, make dem dey take time, make dem dey look into many churches. Many churches need to be closed down for the whole of Africa, no be only Nigeria alone, the whole of Africa continent. Nigeria na country, while Africa na continent. Una understand now? This kind of churches, they need to shut down this kind of churches, my people. They need to close am. All this kind church no need to dey exist. Just imagine say the president of this country now called Ghana close down this church. God no go fit vex for am, because na good thing na e do. E save the life of people, the innocent ones. How can pastor do this kind thing? Well, guys, make no be like say we too talk, because I get many, many updates wey be like say, man, I wan present today. Una do well, una take dey always dey watch me. Yeah, once again, my name still remain Urom Pikin. In case today na the first time wey you dey dengue post or when you dey kuru kere dey pass this YouTube channel, abeg make you help me subscribe. Hit on that notification bell. No fail to drop your comment, because your comment dey very, very important, you understand? Because me, I dey always dey read comment, because through your comment, I go take know wetin be your opinion regarding this very video. Love you all, guys. Respect, one love. I go see you now for the next update coming up soon. Cheers, guys.